Na da a piyakatoron ami ko pagtaw niyan ko oriyan iyan a tantara a poon ko langit go da kami sogo. Da rowar ko lalis a isa na sa maoto na siran na miyapadng siran. Hay kasndit a pakatana ko manga oripn o Allah a da a pphakatalingoma kiran a sogo, ba iran oto da pamagrgi, ba iran da katokawi a madakl a bininasa mi a miyaonaan iran ko miyagapidapid a pagtaw. Mataan a siran na di siran kiran pakandod. Na da ko oman i isa o ba di langon sii ko hadapan ami pmakadarpaa. Na tanda kiran so lopa a miyatay a inoyag ami skaniyan go piyakagmawan ami skaniyan sa pr na so sabaad on na pkhakan iran. Go tiyagoan ami oto sa manga pamomolaan a manga korma go manga anggor. Go piyamakamboat ami ron so manga bowalan. Ka an siran pkhakan ko onga niyan. Go so miyanggalbk skaniyan o manga lima iran a tig di siran pnalamat. Soti so Allah a miyadn ko nggaganapa sa kalangolangowan iyan. Pd on so pphakatoon o lopa go pd on so manga ginawa iran go so nganin a di ran katawan. Go tanda kiran so gagawii a pphokasn ami ron so daondaw. Na sa maoto na siran na pkhalibotngan siran. Go so alongan a pphalalagoy sii ko taks iyan, giyoto na takdir o Allah a mabagr a matao. Go so olan a singgayan ami skaniyan sa manga darpa taman sa makakasoy sa lagid o talingtang a korma a miyatay. Da ko alongan o ba on mapatot i karaotan iyan ko olan, go da gagawii o ba niyan kaonai so daondaw. Na oman i isa na sii ko okit iyan pmangdg. Go tanda kiran a kiyarorana mi ko manga mimoriyataw kiran ko kapal o Nuh a mapepeno. Go inadn ami kiran so lagid oto a kapepegdaan iran. Na o kabaya ami a ledn ami siran a da a makatabang kiran, go da a makasabet iran. Inonta so limo a poon rkami, go so kapakasengka sa di matay taman ko wakto o kapatay. Na igira a pitero kiran a kalek niyo so miyaonaan iyo, ago so kaoriyan iyo, ka an kano mipangalimo na tomalikod siran, go da a pakatalingoma kiran a tanda a ped ko manga tanda o Kadnan iran, inonta na miyabaloy siran on a kitatalikod. Go igira a pitero kiran a pemegay kano ko inipagper kano o Allah na teroon o siran a miyamangongkir ko siran a miyamaratiyaya. Ino ami pekakana so taw a o kabaya o Allah na pekaken iyan sekaniyan. Da ko inonta na matatago ko karibat a mapayag. Go giiran teroon a anda den angkaya diin di a siksa o sekano na manga benar. Da a kenayaw iran a rowar ko lalis a isa a pekadansal kiran ko giiran kapepawala. Na di siran lomakay tanan go di siran makandod ko manga tonganay iran. Na iyo pen so sanggakala na sa maoto na siran na makapoon ko manga kobor a pemagarabaya siran ko Kadnan iran. Teroon iran, hay dowandowan tano, antawaa i miyokaw rektano ko kapakatorogan tano? Isembag kiran a giyaya so inidiyandi o Allah a masalinggagaw, go miyatoman so katero o manga sogo. Da a kaaden a rowar ko lalis a isa na sa maoto na siran na langon sii ko hadapan ami pemakadarpaa. Na sa alongan aya na da a kaaniyaya a baraniyawa a maito bo go da a imbalas rekano a rowar ko pinggolawla niyo. Mataan a so manga taw ko sorga sa alongan aya na matatago ko katembangan a pebabaya siran. Siran ago so manga karoma iran na sii ko kikasisirongan ko liyawaw o manga kantir a gii siran sesandasandang. Aden a bagian iran roo a manga onga, go kekowa iran so nganin a pengnin iran. Kalilintad a katero a poon ko Kadnan a makalimoon, na sibay kano sa alongan aya, hay manga baradosa. Ba aken rekano da banain, hay manga moriyataw o Adam, a di niyo pesowasowata so shaytan, mataan a sekaniyan na ridoay niyo a mapayag. Na sowasowata ko niyo giyaya i okit a makaontol. Na sabensabenar a miyakadadag rekano so kaaden a madakel, ba da a manga sabot iyo, katii so naraka Jahannam a so sekano na ididiyandi rekano. Pemanoled kano ron sa alongan aya, sabap ko kiyaongkir iyo. Sa alongan aya na perkaten ami so manga ngari iran, go imbitiyarai ami ko kami o manga lima iran, go seksian o manga a iran so pinggalebek iran, na o kabaya ami na mataan a kebot ami so manga mata iran, na makapegoradorad siran ko lalan, na andamanaya i kapenakoto kapakanono iran. Na o kabaya ami na mataan a kesalin ami siran sii ko manga darpa iran, na di iran magaga lomipos, go di siran pakandod. Na sa taw a pegembowani ami sekaniyan, na petoon ami sekaniyan ko korang a kaaden. Ba iran di sebota, na da a mindaon ko Nabi so bayok go di ron patot. Da ko skaniyan a minitalingoma niyan, inonta na pananadem go Qur'an a miyakapayag. Ka an iyan mapakaiktiyar so taw a aya btad iyan na oyagoyag i poso, go an matangkd so katharo a siksa ko miyamangongkir. Ba iran da mailay a mataan a skami na miyadn kami sa rk iran a pd ko pinggalbk o manga goos ami a manga ayam na siran i makapapaaron. Go piyakapsiyonot ami kiran oto ka so sabaad on na gii iran kakodaan go so sabaad on na pkhan iran. Go adn a bagian iran on a manga gona go manga inomn a manga gatas, ino siran di pnalamat. Na kominowa siran sa salakaw ko Allah sa manga katohanan ka an siran katabangi. Ba di katawi o manosiya a mataan a skami na inadn ami skaniyan a poon sa nutfah, na sa maoto na skaniyan na lampawi a mapayag. Na mimbaal rkami sa ibarat, go kiyalipatan iyan so kiyaadna on, pitharo iyan a antawaa i pakaoyag ko manga tolan a skaniyan na mirdk. Tharoa ngka a pagoyagn oto o miyadn on ko paganay a kiyaokitan, ka skaniyan i matao ko oman i okit a kapangadn. So inadnan ko kano niyan poon ko kayo a mailaw sa apoy, na sa maoto na skano na mapepakakadg iyo skaniyan, mapekakadg iyo skaniyan. Ba di so miyadn ko manga langit ago so lopa i pakagaga sa kaadna niyan ko lagid iran, oway na ska so pepengadn a matao. Aya dn a btad iyan na igira a kabaya iyan so apiya antonaa na tharoon iyan on so kon na maadn. Na soti so sisii sa tangan iyan so kapaar ko langowan taman go ron kano pemakandoda ko kapemagitonga ko manga amal. Surah Al-Saffat. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Ibt ko sesaasaap sa samporna a kasaap, go so pemanendeg o gabon sa samporna a kapanendeg, go so pemamatiya sa pananadem a manga malaikat. Mataan a so Tohan iyo na matatangkd a isa. Kadnan o manga langit ago so lopa ago so pagltan a dowa oto, go Kadnan o manga sbangan. Mataan a skami na iniparas ami ko langit a marani so parahiyasan a manga bitoon. Go siyap ko oman i shaytan a gii mbinasa. Da ran mapamakineg so manga malaikat a pagtaw a maporo, ka peplolobadn siran ko mbalabala sa kapamogog go adn a bagian iran a siksa a tatap. Inonta so miyakasinggaot sa isa a kasinggaot ko katharo o manga malaikat na siyaloba skaniyan o sindaw o bitoon a masindaw a pakatotong. Na pakiyosayn ka kiran o ba siran i lbi a mabagr a kaadn antawaa so inadn ami i lbi a mabagr. Mataan a skami na inadn ami siran a poon ko lipaw a mapilit. Kna ka miyamemsak go pemagrgn ka iran. Na igira a piyakatadem siran na di siran pekatadem. Go igira a miyakailay siran sa tanda na pemagrgn iran. Go pitharo iran a da ko ngkaya inonta na balik mata a mapayag. Ino amay ka matay kami, go mbaloy kami a bota, go manga tolan, ba mataan a skami na pagoyagn kami dn antawaa so manga loks ami a miyangaona? Tharoa ngka a oway, pagoyagn kano dn, go skano na pemakaron dn. Na giyoto na satiman bo a lalis na sa maoto na siran na makananayaw siran. Go matharo iran a hay dowandowan tano, giyai so alongan a kapemalas. Na tharoon kiran giyai so alongan a kokoman a so skano na piyakambokag iyo skaniyan. Tharoon o Allah ko manga malaikat, limodan iyo so mindarowaka rakhs so manga oganapa iran, go so piyamanimba iran a salakaw ko Allah na nggonanaowan iyo siran ko lalan ko naraka Jahim. Go tharoangkowan iyo siran ka mataan a siran na pagisaan siran. Tharoon kiran ino kano di makaptetabanga. Kna ka siran sa alongan aya na makambabayorantang siran na sangoran o sabaad kiran so sabaad a gii siran sesendita. Tharoon iran a mataan a skano na aya btad iyo na pesong kano rkami sa kapanegl. Isembag iran kna ka da kano mabaloy a miyamaratiyaya. Go da a miyadn rkami rkano a kapaar, kna ka miyabaloy kano a pagtaw a manga darowaka. Na miyatangd rktano so katharo o Kadnan tano, mataan a sktano na ktaaman tano dn angkai a siksa. Na miyadadag ami skano ka mataan a skami na miyabaloy kami a manga dadag. Na mataan a siran sa alongan oto na makasesakotowa siran ko siksa. Mataan a skami na lagid aya dn a ikidi ami ko manga baradosa. Mataan a siran na aya btad iran na igira pitharo kiran a da a patot a psosowatn a inonta so Allah na mamaratabat siran, go tharoon iran a ati mataan a sktano na mibagak tano dn so manga katohanan tano makapantag ko pababayok a pmbtngn, kna ka aya minitalingoma o Muhammad na so bnar go miyatanto niyan so manga sogo. Mataan a skano na ktaaman iyo dn so siksa a malipds. Ka da a imbalas rkano a inonta so pinggolawla niyo. Ogaid na so manga oripn o Allah a manga tolabos na di siran pakataam ko siksa. Siran man na adn a bagian iran a pagpr a mapapnto a manga onga a siran na kiseslaan. Sii ko manga sorga a pakalma, sii siran ko manga kantir a kipagaadapadapa, ipegilid kiran so tatagoan sa inomen a poon ko bowalan, mapoti a mapiya i taam ko pemanginom. Da a matatago on a pakalangot go di siran on pengabebereg. Go sisii kiran so manga darodopa a manga tetangka i kailay a manga pipiya i kapmata. Lagid o ba siran monti a totongkopen, na sangoran o sabaad kiran so sabaad a pemagisii siran. Teroon o tero kiran a mataan a saken na aden a bolayoka aken, a gii niyan teroon a ba mataan a seka na ped den ko miyamangimbenar. Ino amay ka matay tano go mbaloy tano a bota go manga tolan, ba mataan a sekano na kebalasan tano den. Teroon iyan a ba niyo prongawi, na rongawan iyan na mailay niyan ko lemba ko naraka Jahim. Teroon iyan, ibet o Allah ka maito bo na mataan a kebinasa ko ngka. Na o da so limo o Kadenan ko na miyabaloy ako den a ped ko miyamakadarpa ko naraka. Ino di pematay? Inonta so kiyapatay tano, paganay go di tano pengasisiksa. Mataan aya a tito a sekaniyan so da a gamala. Makapantag ko lagid aya na panamar magamal so pemagamala. Ba giyoto i mapiya a talagad antawaa so kayo a zakum. Mataan a sekami na inisenggay ami aya a tiyoba ko manga darowaka. Mataan a sekaniyan na kayo a meto ko piyaganakanakan o naraka Jahim. So onga niyan na mipelagid sekaniyan o manga olo o manga shaytan. Na mataan a siran na pekakan siran on den na kepeno iran on so manga tiyan iran. Oriyan iyan na mataan a bagian iran oto a tito a kasasaogan sa pelikabo a ig. Oriyan iyan na mataan a aya kendodan iran na so den so naraka Jahim. Mataan a siran na miyatoon iran so manga loks iran a kikadadadag. Na siran na sii siran gii sesakoya ko manga lakaw iran. Na sabensabenar a miteridadeg ko miyaonaan iran so kadakelan ko miyangaoona. Go sabensabenar a sigoan ami siran sa pemakaikhtiyar. Na pamimikiran angka o antonaa i miyametad o kiyakiran ko piyamakaiktiyar a da den a paratiyaya. Inonta so manga oripen o Allah a manga taw labos. Na sabensabenar a miyangangarapan rekami so Nuh, na mataan a miyakapiyapiya so tomiyarima ko pangni niyan. Na siyabet ami sekaniyan ago so taalok on ko boko a mala. Go biyaloy ami so kiyabebedan on a siran i miyangalalamba. Go inibagak ami sekaniyan ko miyangaori a kapepenanademan. Kalilintad a sii ko Nuh ko manga kaaden. Mataan a sekami na lagid man oto a kambalasi ami ko mipiyapiya. Mataan a sekaniyan na ped ko manga oripen ami a miyamaratiyaya. Oriyan iyan na ineled ami so manga ped a da pamaratiyaya. Na mataan a maaped ko okit iyan so Ibrahim. Gowani a somangor ko Kadnan iyan a rakes so poso a da a sinasaningsaning iyan. Gowani na pitero iyan ki ama iyan ago so pagtaw niyan a antonaa i pesimbaan iyo? Antonaa i pesimbaan iyo? Ba so kabokeg a manga katohanan a salakaw ko Allah i kebayaan iyo? Na antonaa i arangan iyo ko Kadnan o manga kaadn? Na inilay niyan sa kailay a gedageda so manga bitoon. Na pitero iyan a mataan a pesakit ako. Na inawaan iran sekaniyan a miyamanalikod siran. Na minanay somong ko manga katohanan iran na pitero iyan a ino kano di ken, ino a di kano petero. Na siyongowan iyan siran sa mananay na pirorompi niyan sa sebenar, na piyamantak iran sekaniyan a gii siran mamagarabaya. Pitero iyan a ino niyo pesimbaa so gii niyo pepandayan a so Allah i miyaden rekano ago so pepengbaalan iyo? Pitero iran a mbalayin niyo sekaniyan sa walay, na lebaden iyo sekaniyan ko kadeg, na ikadiyatan iran sekaniyan sa tipo na biyaloy ami siran a manga bebeba. Na pitero iyan a mataan a saken na song ako ko Kadnan ko a penggonanaw raken. Kadnan ko, begi ako ngka sa wata a ped ko manga bilang a taw. Na piyanotol ami ron a penggowata sa wata a mama a matiger. Na kagiya iraot so mipegonota iyan lomalakaw na pitero iyan, hay wata ko, mataan a saken na piteginep aken ko katotoroga raken a mataan a saken na sembaliin ko seka. Na nggedageda angka o antonaa i pandapat ka. Pitero iyan, hay ama, nggolalan ka so sogoan reka, ka ketoon ako ngka o miyog so Allah a ped ko manga papantang. Na kagiya embay o rantang siran a dowa go piyakaiga iyan a tomatakilid, na tiyawag ami sekaniyan, hay Ibrahim, sabenar a miyatoman ka so taginepen. Mataan a sekami na lagid man oto a kambalasi ami ko mipiyapiya. Mataan a giyaya na tito a sekaniyan a tiyoba a mapayag. Na siyangger ami sekaniyan a kibas a mala go inibagak ami sekaniyan a kapenanademan ko miyangaori. Kalilintad a sii ko Ibrahim, lagid man oto a kambalasi ami ko mipiyapiya. Mataan a sekaniyan na ped ko manga oripen a miyamaratiyaya. Na piyanotol ami ron a ipembawata iyan so Ishaq a nabi a ped ko manga bilang a taw. Na piyakandakelan ami sa mapiya skaniyan ago so Ishaq. Na so sabaad ko manga mori ran a taw na pipiyapiya, ago so sabaad na siyalimbotan iyan a ginawa niyan a mapayag. Na sabnsabnar a inipangalimo ami so Musa ago so Harun. Go siyabet ami siran ago so pagtaw iran ko boko a mala, go tiyabangan ami siran na miyabaloy siran a siran i miyamakadaag. Go inibgay ami kiran so kitab a miyakapayag ko manga kokoman. Go pinggonanaw ami kiran so lalan a matito. Go inibagak ami siran a kapenanadman ko miyangaoori. Kalilintad a sii ko Musa ago so Harun. Mataan a skami na lagid man oto a kambalasi ami ko mipiyapiya. Mataan a giya dowa oto na ped ko manga oripen o Allah a miyamaratiyaya. Go mataan a so Ilyas na ped den ko manga sogo. Gowani na pitero iyan ko pagtaw niyan a ino kano di penanggila, ino niyo penongganoya so barahala Baal. Na ipembagak iyo so lebi a mapiya a miyangaden. A so Allah a Kadnan iyo go Kadnan o manga loks iyo a miyangaona. Na piyakambokeg iran skaniyan na mataan a siran na pemakadarpaan den ko naraka. Inonta so manga oripen o Allah a manga tolabos. Inibagak ami skaniyan a kapenanadman ko miyangaori. Kalilintad a sii ko Ilyasin. Mataan a skami na lagid man oto a kambalasi ami ko mipiyapiya. Mataan a skaniyan na ped ko manga oripen ami a miyamaratiyaya. Go mataan a so Lot na ped den ko manga sogo ami. Gowani na siyabet ami skaniyan ago so taalok on sa kasamasama iran. Inonta so loks a karoma niyan ka miyaped ko miyamangibagak ko siksa. Oriyan iyan na bininasa ami so manga salakaw kiran. Na mataan a skano na sabnar a kesagadan iyo siran ko kapepita'i rkano ago so gagawii ba niyo di mapenggedageda. Go mataan a so Yunus na ped den ko manga sogo. Gowani na miyalagoy a miyagapas ko kapal a tetegeben. Na miyakaporipa na miyabaloy a ped ko piyamanaban. Na liyamed skaniyan o seda a skaniyan na makapepenginsoya. Na o da kagiya mataan a skaniyan na miyabaloy a ped ko miyamanasbik na ketatap den ko tiyan o seda sa taman ko alongan a kaoyag kiran ko alongan a kiyama. Na inidampar ami skaniyan ko taog a pagilidan a skaniyan a pekesakit. Go piyakatowan ami so kaporoan iyan sa pamomolaan a pendonapa a kiyasirongan iyan. Na siyogo ami skaniyan ko 100,000 a manga taw odi na makalalawan siran sa 100,000. Na miyamaratiyaya siran na piyakasawit ami siran ko kapagintaw taman ko wakto o kapatay. Na pakiosayin ka kiran o ba rek ko Kadnan ka so manga wata a babay na rek iran so manga wata a mama. Antawaa a ba ami inaden so manga malaikat a manga babay a siran na kamamasaan iran. Tanodan ka mataan a siran na poon ko kabokeg iran na pteroon iran den a mimbawata so Allah a mataan a siran na tito a manga bokeg. Ati miyatomo iyan so manga wata a babay a di so manga wata a mama. Ino kano ai, andamanaya i kikokomen iyo sii saya? Ino kano di penanadem? Antawaa a ba aden a karina niyo a mapayag na talingomaan iyo i kitab. Talingomaan iyo i kitab iyo o skano i manga benar. Na mimbaal siran ko let o Allah ago so let o manga jinn sa bangensa. Na sabensabenar a kiyatokawan o manga jinn a mataan a siran na pemakadarpaan den ko naraka. Soti so Allah a mawatan ko ipropa iran, inonta so manga oripen o Allah a manga tolabos, na mataan a skano ago so pesimbaan iyo, na da rekano i sorang rekaniyan a madadag iyo, inonta so sekaniyan a pekasold ko naraka Jahim. Na da a ped rekami a manga malaikat a ba da a bagiyan iyan a darpa a mapepento, go mataan a sekami na sabnar a sesasaap. Go mataan a sekami na sabnar a sekami na pemanasbik ko Allah. Na mataan a siran na pteroon iran den a o ba bo mataan a aden a sisii rekami a pananadem a poon ko miyangaona. Ka miyabaloy kami den a manga oripen o Allah a manga tolabos. Na inongkir iran so Qur'an na ketokawan iran bo. Na sabensabenar a miyaona so katero ami ko manga oripen ami a piyamanogo. Mataan a siran na siran den so pengatatabangan. Go mataan a so manga tantara ami na siran den so pemakadaag. Na talikodi ngka siran sa taman ko masa a di mathay. Go pakailaya ngka siran ka mailay ran bo. Ba so siksa ami na pegalokalokan iran, apabila a makatoron so siksa ko seronsarongan iran na miyakaratarata a kapipitai, a kekapitai ko piyamakaikhtiyar a da den paratiyaya. Na talikodi ngka siran sa taman ko masa a di mathay. Go pakailaya ngka siran kekailay ran bo. Soti so Kadnan ka a Kadnan o menang a mawatan ko ipropa iran. Na kalilintad a sii ko manga sogo. Go so podi na rek o Allah a Kadnan o manga kaadn. Surah Sad, sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Sad. So Allah i matao ko pakaantapan iyan roo. ibt ko Qur'an a ndodon so pananadm ka mataan a so Muhammad na bnar. Kna ka so miyamangongkir na matatago ko maratabat go so kasosorang. Madakl a bininasa mi ko miyaonaan iran a pagtaw na minitatawaga iran a da a masa a khapakapalagoy. Na miyamamasa siran ko kiyapakaoma kiran o miyamakaikhtiyar a pd kiran go pitharo o miyamangongkir a giyai na balik mata a bokhag. Ino niyan baloy a so manga katohanan a tohan a isaisa. Mataan a giya na titho a sai a pkamamsa. Na inilalakaw o manga nakoda iran a dadayon kano, go ttakna kano ko manga katohanan iyo. Mataan a giyai na titho a sai a pakaantapn rkano. Na da tano aya maneg ko okit a miyaori. Da ko ongkaya inonta na piyangbaalan a kabokhag. Ino skaniyan bo i toroni ko pananadm, dolondolonan tano, kna ka siran na matatago ko kasasangka ko pananadm akn. Kna ka kagiya da iran pn kataami so siksa akn. Antawaa a ba sisii kiran so ikatatagoan ko limo o Kadnan ka a mabagr a pmamgay. Antawaa a ba iran rk so kapaar ko manga langit ago so lopa, go so nganin a pagltan a dowa nan, na pmanik siran ko pmangokitan, na tantaraa so ndodoo a pgs a pd ko mitampotampong, to miyaplis ko miyaonaan iran na so pagtaw a Nuh, ago so pagtaw a Ad, ago so Piraon a kirk ko manga ltakan, go so pagtaw a Samud, go so pagtaw o Lut, go so manga taw sa Aika, siran man so mitampotampong. Da ko oman i isa kiran inonta na piyakambokhag iyan so manga sogo na miyatangkd kiran so siksa akn, na da a pnayawn o siran aya a rowar ko lali sa isa a da a pakandod iyan, kapakandod iyan. Na pitharo iran a Kadnan ami, nggagaani ngka rkami so kipantag ami ko da pn so alongan a kapamagitong. Pntangka ka ko katharo iran. Pntangka ko katharo iran, go aloya ngka so oripn ami a Daud a adn a bagr iyan. Mataan a skaniyan na ppananangorang ko Allah. Mataan a skami na piyakapsiyonot ami so manga palaw a pd iyan a ptsbik siran ko kagabigabi ago so kapitapita, go so manga papanok a matitimo na tanan sii ko Allah pphananangoran. Go piyakabagr ami so kadato iyan go inibgay ami ron so ongangn ago so kataok o kokoman na ino miyakatalingoma rka so totolan ko pkarido. Gowani a manga lakat siran ko Daud sii ko darpa a di niyan sambayangan. Gowani na somiyold siran ko Daud na inikalk iyan siran. Pitharo iran a di ka kalk ka pkarido kami a dowa ka inaniyaya o sabaad rkami so sabaad na kokoma kami ngka sa ontol go di ka pramiramig go nggonanaowa kami ngka ko ontol a lalan. Mataan a giyangkai a pagari ko na adn a 99 a bilibili niyan, na adn a bilibili akn a satiman na pitharo iyan a pagikorn ka rakn oto na kiyadaoban ako niyan sa katharo. Pitharo o Daud a sabnsabnar a kiyasalimbotan ka niyan sa kiyapangniyan iyan ko bilibili ngka a kinitapi iyan ko manga bilibili niyan ka mataan a madakl a khakosakotowa. A sabnar a paganiyayaan o sabaad kiran so sabaad. Inonta so siran a miyamaratiyaya go pinggalbk iran so manga pipiya na tanto a maito siran na miyaantang o Daud a giya bo a kinitpng ami ron na miyakapangni sa maap ko Kadnan iyan go somiyondong a manga limbabaan ago miyananangoran ko Allah. Na niyapiya ami ron oto go mataan a miyambagian iyan sii rkami so titho a kapakarani ago so mapiya a kndodan. Hay Daud, mataan a skami na biyaloy ami ska a khalipa ko lopa. Na kokoman ka so manga manosiya sa ontol, go di ngka pgonoti so kabaya a ribat, ka madadagkan iyan ko lalan o Allah, mataan a so pngadadadag ko lalan o Allah na adn a bagian iran a siksa a sangat. Sa sabap ko kiyapakalipat iran ko alongan a kapmagitong, na da ko kiyaadn ami ko langit ago so lopa ago so nganin a lt a dowa nan i ba ilang. Giyoto man i arangan o siran a miyamangongkir na sangat a siksa a bagian o siran a miyamangongkir ko naraka. Ba ami babaloya so miyamaratiyaya go pinggalbk iran so manga pipiya a lagid o pmaminasa ko lopa, antawaa a ba ami babaloya so kipanananggila a lagid o manga baradosa. Giya i na kitab a initoron ami skaniyan sii rka a piyakandaklan sa mapiya ka an iran mangdagda so manga ayat rkaniyan. Go an kasaboti o adn a manga sabot iyan na inibgay ami ko Daud so wata iyan a Sulaiman, miyakapiyapiya a oripn, mataan a skaniyan na pepenanangoran ko Allah. Gowani a pakimasaan ko Sulaiman kagabi-gabi so manga koda a manga gagaan, na miyatero iyan a mataan a saken na miyatomo aken so kabaya ko mapiya sa doniya a di sa so tadem ko Kadnan ko. Taman sa miyakadalong so alongan ko rending. Pitero o Sulaiman, ndodon iyo siran raken na piponan iyan mamotol so manga ai go manga lig. Na saben-sabenar a tiniyoba ami so Sulaiman ka piyakidarpaan ami so korsi iyan sa isa a lawas, oriyan iyan na mitawbat. Pitero iyan, Kadnan ko, na pii ako ngka, go begi ako ngka sa kadato a da a kapatotan on a isa bo ko oriyan ko. Mataan a seka na seka so pememegay. Na piyakapesiyonot ami ron so ndo a pesember, sabap ko sogoan iyan a malanat a apiya anda niyan pepakaantapa. Go so manga shaytan a tanan pababalay go paninineb. Go so manga ped a kipapatongan ko manga sangkali. Pitero ami ron a giya na pamamagayan ami na pamamagay ka odi na kakapting ka sa da a kapamagitong. Na mataan a aden a bagian iyan sii rekaniyan a tito a kapakarani go mapiya a kendodan. Aloy angka so oripen ami a Ayub, gowani na inipangangarapan iyan ko Kadnan iyan a mataan a saken na minisogat raken o shaytan so dokaw ago so siksa. Na aloy angka so oripen ami a Ayub, gowani na inipangangarapan iyan ko Kadnan iyan a mataan a saken na minisogat raken o shaytan so dokaw ago so siksa. Pitero on, daselen ka so ai ngka, giyaya na pepaigowai a matenggaw go inemen. Na inibegay ami ron bo so manga taalok on ago so lagid iran a inibebed kiran a limo a poon rekami ko pananadem o aden a manga sabot iyan. Go pitero on, kowa angka so lima ngka sa sakem a rasaas na lepeden ka ki karoma ngka ka di ka kesapaan. Mataan a sekami na miyatoon ami sekaniyan a mapantang, saya na a mapiya a oripen. Mataan a sekaniyan na pepengongonotan ko Allah. Go aloy angka so manga oripen ami a so Ibrahim, go so Ishaq, go so Yaqub, a manga bebeger go manga ala i pandapat. Mataan a sekami na initolabos ami kiran so tolabos a pananadem ko inged akhirat. Go mataan a siran sii ko hadapan ami na ped den ko miyangapipili a manga pipiya. Go aloy angka so Ismail, go so Alyasha, go so Zulkifli, na tanan ped ko manga pipiya. Giyaya na pananadem a, na mataan a rek o kipanananggila so tito a mapiya a kendodan, manga sorga a tatap a kilelekaan kiran so manga pinto, dii siran roo sesandesandeng, pepenanawag siran roo sa manga onga a madakel ago manga inomen, go manga ikeped iran so manga tetangkai kailay a manga bai a mersarsa. Giyaya so ididiyandi rekano ko alongan a kapemagitong. Mataan a giyaya na tito a pagper ami a da a ikeda iyan. Giyaya i kesowaan na mataan a bagian o manga malawani so tito a marata a kendodan. Naraka Jahannam a pemakasold siran on na mikeratarata a dekai. Giyaya na taam iran sekaniyan a pelikabo go pakabened a manga resik. Go aden a salakaw a lagid iyan a mberamberang a siksa, katii so salompok a pepemanoled a ped iyo na da a kapakadadaya iran, mataan a siran na pemakasold ko naraka. Teroon iran a kena ka sekano na da a kapakadadaya iyo, sekano i tomiyoror kami saya na miyakaratarata a darpa. Teroon iran, Kadnan ami, saden sa tomiyoror kami saya na oman ingka on so siksa sa tako naraka. Go teroon iran a ino tano ai a da a kailay tano ko manga mama a sektano na so ibibilang tano siran ko manga rarata. Ino tano kekowa siran a pagereg antawaa ba da katoliki siran o manga kailay. Mataan a giyoto man na benar den a kapepawala o taw ko naraka. Tero angka, ya Muhammad, saken na matag ako pemakaikhtiyar na da a Tuhan a inonta so Allah a so isa a pekabaes. Kadnan o manga langit ago so lopa ago so nganin a pageltan a dowanan a so mabeger a manapi. Tero angka a sekaniyan na totol a mala. Sekano na tatalikodan iyo oto. Da a kataw aken ko pagtaw a maporo, gowani ko pepenembag siran. Da a kapagilahami raken a rowar sa saken na matag pemakaikhtiyar a mapayag. Gowani na pitero o Kadnan ko manga malaikat, mataan a saken na magaden ako sa manosiya a poon sa lipaw a giyoto so Adam. Na amay ka imasaden ko sekaniyan, go masokan ko sekaniyan sa niyawa, na sondong kano rekaniyan a pengalimebaan kano, na miyangalimebaan so manga malaikat a tanan siran langon. Inonta so Iblis ka mimaratabat, go miyabaloy a ped ko miyamangongkir. Itero o Allah, hay Iblis, antonaa i miyakaran reka ko kapngalimbabaan ka ko inadn ko a minggolalan ko bagr akn. Ba ka mimaratabat, antawaa ba ka miyabaloy a pd ko mipapaporo. Na pitharo iyan a sakn i mapiya a di skaniyan, inadn ako ngka a poon sa apoy, na inadn ka skaniyan a poon sa lipaw. Pitharo o Allah na awa ka poon ko sorga ka mataan a skaniyan a inibowang. Go mataan a mikolob rka so morka akn taman ko alongan a kapmalas. Pitharo iyan, Kadnan ko, na pakinayawn ka rakn taman ko alongan a khawyag akiran. A khawyag akiran. Pitharo o Allah na mataan a skaniyan a pd ko pmakanayaw taman ko alongan o wakto a mapapnto. Pitharo iyan na ibt ko bagr ka a mataan a dadagn ko siran dn langon. Inonta so manga oripn ka a pd kiran a manga tolabos. Pitharo o Allah na so bnar na sakn go so bnar i ptharoon ko. Mataan a ipno akn dn ko naraka Jahannam so pd ka ago so taw a miyonot rka a pd kiran a mrakraks kano. Tharoang ka a da a pangnin ko rkano sa makapantag saya a sokay go kna a ba ko pd ko pmanangin. Da ko skaniyan a Qur'an inonta na pananadm o manga kaadn. Na mataan a katokawan iyo dn so totolan rkaniyan ko oriyan o masa. Surah Al-Zumar. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. So kinitoronn ko kitab na poon ko Allah a Mabagr a Maongangn. Mataan a skami na initoron ami rka ya Muhammad so kitab, sabap ko bnar na sowasowatan ka so Allah a totolabosan ka rkaniyan so okit ko kapagintaw. Tanodan ka rk o Allah so okit a tolabos na so miyamangowa sa salakaw rkaniyan a manga panarigan a pitharo iran, da a kapsimba ami kiran a rowar sa an kami ran mapakarani ko Allah sa samporna a kadasg, mataan a so Allah na kokomn iyan siran sii ko nganin a siran na di siran on pagayonayon. Mataan a so Allah na di niyan pnggonanaon so taw a skaniyan na bokhag a miyongkir. O kabaya o Allah a kowasa wata na mataan a mamili ko pagadn iyan sa kabaya iyan. Soti skaniyan, skaniyan so Allah a isaisa. Pkabaas, inadn iyan so manga langit ago so lopa sii ko bnar i pkolob iyan so gagawii ko dawndaw, go ipkolob iyan so dawndaw ko gagawii. Piyakapsiyonot iyan so alongan go so olan. Oman isa kiran na pagokit sii ko taalik a miyapnto. Ba di skaniyan so Mabagr a Manapi. Inadn kano niyan a poon ko ginawa a isa. Oriyan iyan na inadn iyan a miyakapoon on so karoma niyan. Go inadn iyan rkano so manga ayam a walo a nggaganapa. Pagadnn kano niyan sii ko manga tiyan o manga ina iyo, sa isa a kaadn ko oriyan o isa a kaadn, sii ko manga lilibotng a tlo lapis. Giyoto man so Allah a Kadnan iyo, rk iyan so kapaar, da a tohan a inonta skaniyan. Na andamanaya i kaptalikod iyo? Amay ka mongkir kano na mataan a so Allah na da a singanin iyan rkano, go di niyan ikasowat ko manga oripn iyan so kaongkir. Na o panalamat kano na ikasowat iyan oto rkano, na di kawidan o maawid sa awid so awid o salakaw. Oriyan iyan na sii bo ko Kadnan iyo so kndodan iyo na pnotoln iyan rkano so pinggolawla niyo. Mataan a skaniyan i matao ko sisii ko manga rarb, na igira a miyasogat so manosiya a morala na mangni ko Kadnan iyan a pnanangoran sii rkaniyan. Oriyan iyan na igira a bigan iyan skaniyan sa limo a poon rkaniyan na kalipatan iyan so kiyapangni niyan on gowani go mbaal sa manga saginda o Allah ka an iyan mipanadag ko lalan rkaniyan. Tharoang ka a sawiti ngka so kiyaongkir ka sa maito, mataan a ska na pd ko manga taw ko naraka. Ino so taw a skaniyan na pphangongonotan ko manga oras ko kagagawii a somosodod go gomaganat a ikaalk iyan so siksa ko akhirat go aarapn iyan so limo o Kadnan iyan, ba lagid o taw a di pngongonotan? Tharoang ka a ba magizn so manga tatao ago so di manga tatao, aya bo a pakatanod on na so adn a manga sabot iyan. Tharoang ka ko manga oripn ko a so miyamaratiyaya a kalkn iyo so Kadnan iyo, adn a rk ko siran a mipipiyapiya sangkaya doniya a mapiya, sii ko akhirat na so lopa o Allah na maolad. Itoman dn sa tarotop ko manga papantang so balas kiran sa di kaitong. Tharoang ka a mataan a sakn na inisogo rakn a kasowasowat ako ko Allah a totolabosn akn on so okit ko kapagintaw. Go inisogo rakn ka an ako mabaloy a paganay ko mimbabayorantang rkaniyan. Tharoang ka a mataan a sakn na ikalk akn amay ka sorangn ko so Kadnan ko so siksa ko alongan a mala. Tharoang ka so Allah a ipsowasowatn ko a totolabosn akn on so okit akn. Na sowasowatan iyo so nganin a kabaya iyo a salakaw rkaniyan. Tharoang ka a mataan a aya manga logi na so liyog iran so manga ginawa iran ago so taalok iran ko alongan a kiyama. Tanodan ka giyoto man na skaniyan so kalogi a mapayag. Rk iran ko kaporoan iran so milapilapis a apoy, go sii ko kababaan iran so milapilapis a apoy, giyoto man na ipengangalek oto o Allah ko manga oripen iyan, pitero iyan, hay manga oripen ko, na onoti ako niyo. Na so piyamakawatanan iran so tagot, ka o ba iran masimba sekaniyan go miyananangoran siran ko Allah na bagian iran so totol a mapiya na pepentolinka sa mapiya so manga oripen ko. A siran so pemakinegen iran so katero na pegonotan iran so mapiya on. Siran man so pinggonanao siran o Allah, go siran man na siran so manga papantas i akal. Ino so miyatangked on so katero a siksa, ba ngka kesabet so taw a matatago ko naraka, ogaid na so inikalek iran so Kadnan iran na aden a bagian iran a manga darpa a maporo sii ko kaporoan iyan, so manga darpa a maporo a pimbalay, pemangondas ko kababaan iyan so manga lawas a ig, diyandi o Allah, di pendorat so Allah ko diyandi. Ba ngka da mailay a mataan a so Allah na piyakatoron iyan poon ko kawang so ig, na piyakasenep iyan oto ko pemangombowatan a ig ko lopa. Oriyan iyan na pepakagmaon niyan sa sabap rekaniyan so per a mbidabida so manga warna niyan. Oriyan iyan na peperorang, na pekailayin ka sekaniyan a pekabinaning. Oriyan iyan na pembaloyin iyan oto a ropet. Mataan a aden a matatago roo man a tito a ondao ko manga papantas i akal. Ino so taw a piyakalowag o Allah so rareb iyan makapantag ko Islam na sekaniyan na sii ko sindaw a poon ko Kadnan iyan. Ba lagid o piyarkat iyan so poso iyan na sangkat a siksa a rek o kitetegas so manga poso iran ko tadem ko Allah. Siran man i matatago ko kadedeg a mapayag. So Allah na initoron iyan so lebi a mapiya a totol, kitab a makapesasaginda, a gii makasokasoy a tebeden sa poon rekaniyan so manga kobal o siran a ikaalek iran so Kadnan iran. Oriyan iyan na pelemek so manga kobal iran ago so manga poso iran ko tadem ko Allah. Giyoto man so Qur'an, toroan o Allah a toroon iyan sa sabap rekaniyan so taw a kabaya iyan. Na sa taw a dedegen o Allah na da a makanggonanao ron. Ino so taw a ketampar iyan so paras iyan ko marata a siksa ko alongan a kiyama, ba lagid o pekalidas ko siksa, na teroon ko manga darowaka, taami niyo so pisokat iyo a marata. Tonga miyaplis so miyaonaan iran na miyakatalingoma kiran so siksa ko di ran kapakainengka. Na piyakitaman kiran o Allah so kahinaan ko kaoyagoyag ko doniya, na mataan a so siksa ko akhirat i lebi a mala o siran na kataw iran. Na saben-sabenar a inembaalan ami ko manga manosiya sii sangkaya Qur'an so oman i ibarat ka an siran makatanod. Pepengadian a basa Arab a da a bokogon ka an siran makapananggila. Mimbaal so Allah sa ibarat, mama a katotompotompokan sekaniyan a di pemagayonayon. Go mama a kabisa o isa a mama. Ba mlagid a dowa a ibarat. So podi na rek o Allah, kena ka so kadakelan kiran na di ran katawan. Mataan a seka na petay, go mataan a siran na pematay. Oriyan iyan na mataan a sekano ko alongan a kiyama sii ko hadapan o Kadnan iyo na pesesawala kano.